Kardom, Time News Diphu along pen neli adap abirta thanbangpi nelimen Puja Terangpi, lason non birta angton pen arju-ik tha. Taradong number 2 Langtuk Terang ICDS Mother Sub Center terek ponphit ajok, Taradong number 2 Langtuk Terang ICDS Mother Center Manager Committee atum pen pherangke amei padopon. 26 number Duarbagori MAC constituency angkang Deithor Police Station keparo Taradong number 2 Langtuk Terang ICDS Mother Sub Center terek ponphit ajok, Taradong number 2 Langtuk Terang ICDS Mother Center Manager Committee atum pen pherangke amei padopon. Labangso pherangke amei along kachetongdun lake Langtuk Terang ICDS Mother Sub Center Manager Committee President Amoron Terang, Duarbagori Kisan Morcha Vice President Rajiv Singnar, Deithor VDC Secretary Nuhason Killing, Duarbagori BLCC Member Hemson Ronghang, Langtuk Terang ICDS Mother Sub Center Member Joyson Terang atum chetongdun. ICDS Mother Center ke Bapuram Singnar Deithor Bisis LP School alongsi labangso ICDS Mother Center ke kekim ponpo pulo. Lapen foundation anta hut laplo pen ke kethom kotha alongle ta dolo. Sitame asapso longle ahemphu pen chingki chethan pame melang amat ward abang non amat stop cheklang lapen nelitum karfit fit sitame labangso ICDS Sub Center ahem aputhak selam pon-etlo. Athema lahai ke development akam ke osomar rong ro kejui akam kali, lasi government aron ateng pensi nelitum ke klemji, lasi nelitum along ke approve anta dolap sitame contractor Rongrak mate Mongkol Sing Singnar Bokajan LAC Assam Legislative Deputy Speaker Dr. Numal Momin along pen NOC vandet amat kekang adong PWD IB ahem alongsi kim damrong. Lasi lake chok athema government aron karkanlo puta ningje pon rinti. News Desk Report, Time News Diphu. Pherangke athengno ahokpet alamthe kapaklang ponji pu apharman pen kepha alamthe ke lahai helo. Kedamtang apor government pen lapen Karbi Anglong Autonomous Council angbong pen ICDS Model Sub Center Taradong Angjok Terang Village Number 2 pu arong along Model Sub Center nanglelo. Laso Sub Center nelitum committee atum pen chingvaisi Deithor Basic LP School alongsi kim rang ponpo pusi committee hin hin Deithor Basic LP School Managing Committee lapen la nangkele Taradong Angjok Terang Village Number 2 ICDS Model Sub Center Committee atum chingvai pen lamdon cherai pensi haladak kekimi aphan cherailo lapen alongle sitame kotha kethom alongle labangso ICDS Model Sub Center kekimi aphan hadak pek ponlo. Alo ta lahelo, kedamtang apor nelitum court alongsi Deithor Basic LP School Managing Committee lapen nelitum ladak laso ICDS Model Sub Center nangkele Managing Committee atum pen nelitum lamrai lolo lahelo, nelitum court si affidavit dam, kadokave affidavit lapen aron alo ateng hala CDPO baideo atum nangkipu ateng nelitum klem pensi labangso ahem nanglelo. Anparke labangso a-school mate labangso ICDS Model Sub Center kekim kerangji a-contractor abangphu abangke Mongol Sing Singnar lo, nickname Rokrak pusi pu. Lasi alangli ladak kekimi aphan vanglo, bonsitame halaso ahut Deithor Basic LP School alongsi kekimi aphan vanglo, bonsitame halaso ahut longle alam kim asapso do. Sitame nelitum sitame chechaklo, Deithor Basic LP School Managing Committee lapen labangso ICDS Model Sub Center Managing Committee atumsi alangliphan chechaklo, labangso alongle alam ke nelitumsi pijutpo lapen ingsaipo lapen thang kesung avelo, laso ICDS Model Sub Center ke ladaksi kim nang puta alangliphan chakdun pemelo. Aphi thu abang alangli chomatha abangke nelitum a-committee pen nelitum ke ladak kekimi aphan cherai-et alo, aron alo, court along affidavit kadokave klem-et pen aphi keklem aphan dak bor-i lapen kim dampo pulo. Bonsitame alangli aphi chomatha thu abangke ladak pen hadak terek plot nelitum committee ahin pen sitame thang kachingki kachingsai avepin pensi alangli haladak kekang adong PWD IB along an terek pon chorlo. Hadak nelitum thekdam longlo, haladak kimlo kimlo sitame haladak ta alongle ta nelitum kepek ke kotha thom, haladak ke kotha isi anta ave. Aphrang kekimtang PWD IB kekim tekang, kekimtang ahemsi ketheng kethengsi keparjap. Lasi labang ke chokche nelitum ahin pen chiningri abang lalo, akaprek thang alam ta lo sitame labangso Model Sub Center Taradong Angjok Terang Village Number 2 ICDS Model Sub Center abangke nelitum hin hin kacheraitang, alamdon kacheraitang, Deithor Basic LP School area along mate ahin pen kepekpon kotha kethom alongle do, haladaksi kimvek nangji pusi chiningri ponlo. Anparsitame pulo ilitum aman kedo Assam Legislative Assembly Deputy Speaker akehai Numal Momin sir pensi NOC van pusi pu, lasi neli chiningri pen pachini kangtung lahelo. Alangli NOC pidunlo sitame mesenlo. Bonsita rokrak mate Morsing Singnar abang nelitum pen thang kachirai kachingvai alamthe avepin pen hadak kepon ke lake aron karkan lapen aron ri pensi hadak pondet pusi nelitum jongponji. Lasi government atum abang ke development ahormu ke pi lapen development mate nahok le kim sitame choklo. Bonsita non haladak abang ke kekim adim ta PWD ID si pupo ma mate ICDS Model Sub Center alongle pusi pupo. La-anchot ta kalisi, ladak kepek kotha kethom alongle abang ke bidi kangkoksi alang abang ke aning hang ateng pen hadak pondet, lasi la abang ke chokche. Lasi Morsing Singnar contractor akehai aphan sitame chiningri pen pachini lahelo. Nelitum pen nangchingvai pinsi nangli hadak terek pon chorlo apot lata kroilo. Nanglitum hadaksi terek pon chorlo lata kroilo, development mate nahok ta choklo. Bonsitame hadak kekim nangthu ta lata PWD IB along lata alongle kepek pame kali, alongle ta masap sovet kothai isi bak ta ave, ahem ta kim dorde. Lasi puthot klardak pen pachini abang lalo, halahai kekim dorde pen chenglok haladak abang ke forest o PWD IB ta kali, Model Sub Center ta kalidetpo lasi. Aphrang pen nelitum kejongtang alongle ladak kachirai tang do, lasi ladaksi nangkimthu nangji. Lasi nelitum ahin pen abang ke thang alam chingki ketik pu abang hadak kekim abang chokche pusi nelitum jongponlo.